Hello, hello, ladies and gentlemen. Ɛn Kinyɛ Jany kä my profile. Kä yɔ bä bä la Kinyɛ Jany kä Ram Ram Health News and Analysis. Kä nyin dial la kua connected. Mi bɛ rɔɔr, it could be longer. Derɛ bär kä cɛ bi bär. Ɛnɔ, dee kula ni kua ba learn ni kɔn. Ɛnɔ. A lät inɔni kua kɔn ba lät kɛ jɛ. Ɛnɔ. December 15, banɛ jɛ thi̱n kɛ jɛn guut pay ɛmɛ. Ɛnɔ. December 15, ɛ nakä ni nɛ kɔn ɛ wur mi car kɛ Kiir. Kä ŋuɔ̱t ɛ tɛn näädan, kɛ tɛn nään ɛn kɔn walɛ. Walɛ, wherever nan te ram ran te thi̱n bi ji̱ walɛ, guɔn ta thi̱n ɛ on 28. Guɔn ti thi̱n bi ji̱ bi wä la on 29. Guɔn te ram dɔ̱ŋ thi̱n, ca jɛ dee guess. Ɛnɔ, ku ɛn kɛn different diɛ ti yɔl kɛ kat tɔk ti kɔn ŋa̱cä. Ɛn wä tɛ guam cɛ pɛn kä on 29 thi̱n ɛn walɛ. Kä tɛ guam pɛn nɛn thi̱n kä on 28. Ɛn a kɔn, let us not be behind kä December 15. Let us be ready for it. And let us not forget it. Cɛrɛ, jɛn December 15, ma ciɛ ŋäc nɛn gɔaa. An Kinyɛ Jany naŋ jɛ la wu ɛnɛ kɔn ya näk kɛ December 15. Nɛy ti kɔn wa lia̱a̱ Jesus la wa wä timɛ kɛn. Mana nɛy ti kɔn kä ciɛ mari. Tim lia̱a̱ Jesus kɛ mi ji̱, mi la wu, mi la tim kɛ jɛ. Mana mɛnɛ nɛy ti kɔn ya näk wur mi jal kɛ Kiir. Bä yɛ remind kɛ jɛ nu, ɛ part kä human being. Te ca nööŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, te mi dee lät wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛn. Ɛn lia̱a̱ nɛɛni kɔn kä cɛ ruec kä historical. Jɛn i̱ ŋot la ŋa̱th ɛ Jesus walɛ ni ɣöö cɛ tɛk ba ciɛ ta̱n ba juɔ̱ɔ̱r raar kɛ dir mi yɔal ɛ buɔ̱m Jesus. Wur jäŋä ba juɔ̱ɔ̱r raar kɛ buɔ̱m gan wär tëë kɔn ɛ pär na baŋ. Wur jäŋä mi cɔal kɛ Kiir kɛ buɔ̱m gan wär tëë kɔn ɛ na baŋ ba juɔ̱ɔ̱r raar kɛ jɛ. Mi ca liŋ kɛn ja̱a̱ŋ bɛ ŋɔa̱a̱ŋ ba liŋ. Mi la tɛɛr kɛ ya la tɛɛr kɛ ni mi thi sabab. Wun wär cɛ la tɛɛr ni mi thi sabab. Wun wär mi ni mɛ tɛk ni rɛ bɛl kɛ jɛ ɛ kɛnɛ. Wun wär cɛ tɛɛr ni mi thi rɛydɛ thilɛ mɛ la wä ya tuɔcɛ. Kä nuɔ̱ɔ̱ri la lar kɛ jɛ kɛ rietdiɛn mɛ la wä kua̱r wä liŋ wa wä lar wä kuny kɛ wä kenɛ luk kɛ kenɛ liŋ gɔaa. Nuɔ̱ɔ̱ri lar kɛ jɛ ji̱n mɛ pen ji̱ niɛn ɔ mɛ jak ji̱ cibi niɛn ɔ. Tharɛ tuɔɔk ji̱n. Mä tɛmɛ la nyuɔth yɛ bä nu, okay, mä ciën thok nuɔ̱ɔ̱rä mä yiɛ liŋ bä ci bi wä deeply la wä bi lukɛ dɛ bi wä ŋa̱c gɔaa. Wä nuɔ̱ɔ̱rä la jiö ji̱ mɔ pen yi̱n niɛn ɔ, la wä bɛ i̱ pen niɛn. Tharɛ tuɔɔk ji̱n. Ɛn kɔn mi bɛ rɔɔr mä thirɛ dɛ mi dɔŋ bä ma thi̱n, jiön kɔn December 15. Banɛ jiɛn kä jɛn ni mi bärɛ mɛ banɛ wä kä December. Kä December ci gaat wec nuɔr bä kɛ ɣöö kɛn te gɔw te ca ca wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ŋuɔ̱k kä jɛn ɛ däärä kɛn ca da̱a̱k ni däärä kɛn. Ala ɣöö 15 from guäth nakä ni kɛ, and then 15 from guäth ba wä län ɣöö cä ba tɛkɛ ruɔ̱n mi ba wä yup thi̱n. So ni jiön ni kɔn ni December 15 cɛ thia̱k kɛ kɔn, cɛ nuan kɛ kɔn. Riali rɔɔdu kɛ duëlu. Ma la wee cɛ ku nyan kä wee ca kɔn luɔ̱ŋ ni wee ba kɔn mup la i̱ kua̱r. Ti kɔn te kua̱r nuɔrä. Ji̱n riali rɔɔdu kɛ duëlu. Ala ni ji̱n kä ruaadu mä la bi gat nuɔrä kä la bi nyan nuɔrä kä la bi dɔɔk nuɔrä. Riali rɔɔdu kɛ duëlu ɛn ɣöö December 15. Never even forget. Cu ja päl ɛ ruëc. Kä ŋa̱a̱n ɛ näk kɔn thi̱n Ɛ wur mi jɔal ɛ Kiir mi ŋot bök kɔn in tämɛ. We are close to wänɛ na kä New Year. Kä still kuɛ kɔn disturb. Kän disturbation nan bä yɛ thia̱k ɛn ɣöö ba dhɔr. Kä Nuɔ̱ɔ̱r la dhɔr ɛ duɔ̱ɔ̱r. Nuɔ̱ɔ̱r mi yɛ ku jiɛn ɣöö duɔ̱ɔ̱r bɛ rur ɛ jiɛn la kual cɔl ɛ dhɔr. Ɛn dhɔr ɛ ruɔ̱r kä duɔ̱ɔ̱r. Kä luk kɛ Nuɔ̱ɔ̱r mi la jiön a dhi jiɛn ɛ tɛk ni ti dee go̱o̱r bä ŋi̱i̱c kɛ jɛ. Dhɔr ɛ ruɔ̱r kä duɔ̱ɔ̱r. Mi ciɛ dhɔr ma la kalas. Ɛn ɛmɔ ciɛ dhɔl. Ɛ mi luni ɣöö ni helicopter yɛn inan bä. Wädan kä 2026 bä ba dhɔl. Ci kɔn ɛn gua̱a̱th nan in dua̱ckɛ jɛ dirɛ mi jɔal kɛ PK, dhɔran kä mi jɔal kɛ Pieri. Gua̱th rɔɔdɛ wɛn ni nhial. Ɛn 2026 ba ku go̱ri mɔ a käm ni ɛ piny. Muc ba dua̱cni ɛmɛ la wä bɛ la bar rɔɔdɛ. Mi luni ɣöö helicopter inan, kɔn ni jɛ yɛ helicopter diɛɛr mi jɔal kɛ duŋ jala wee dan ila bäkɛ wuu ba wee yan ti no bä yɛ ben. Ɛnɔ. So ɛn kɔn, cɛ kɔn ni puc, but banɛ lät rɛydɛ. Community dan bɛ lät rɛydɛ. Ɛnɔ. A mi yiëë jiëë bä ni ɣöö jɛn ɛ mi thi cap. Ɛ la wɛw nä nä cap. Nɛ gua̱th te te dee ni thi̱n yɛ wäk thi̱n wu. Ma dee ni dan ku thiec gua̱th te ci kɔn kulɛ te nä dee ni ti cɔal kɛ dee ni thi̱n yɛ wäk thi̱n. Jɛn ɛ ma no̱o̱ŋ kɛ kɛ ɣöö jɛn ɛ bɛ wä nä nä cap. And then mi wi̱i̱ cap mi wi̱i̱ kulɛ wä give up. And then bɛ kulɛ thi support rɛ te la ɣöö kua nɛɛkiɛn kua kɛ support kɛ jɛ kɛn. Kɛ kɔn ni nan ca no̱o̱ŋ la ɣöö mä la ɣöö thilɛ lua̱ŋ. Thilɛ lua̱ŋ ni nan. Kömi tɛ lua̱ŋ ma, märkäs dee in ti kɔn in ti tɔ̱n dee in thi̱n, ma dee wä thi̱n. Ma dee pen wä bɛ pɛn ɔ. Kuɛ jɛ ɛn, I guess ca jɛ nɛn. Mi nan ca no̱o̱ŋ ɛ wur jäŋ mi cɔal kɛ Kiir. Kɔ kɔn diaal ŋuani mɛ la wuɔ̱ny ɛ Kiir ɛ. Wuni Kiir nan ɛ majirim. Kiir ɛ criminal. Kɔn ɔs mɛ la wuɔ̱ny ŋuani Kiir ɛ wuni. A ti kɔn la banɛ bɛ rual jɔɔdiɛn ba bɛ no̱o̱ŋ ɛ Kiir banɛ bɛ rual jɔɔdiɛn. Kiir ɛ jɛn the criminal. Mä bi raan ɛ ŋa̱c inɛ gɔaa wuni. Ɛn ti kɔn diaal ila no̱o̱ŋ ila wee cä. Wuni Kiir ni ɣöö ciɛ wäät mɛ ciɛ lar ɛn ɣöö ji̱n mi wac wä jiök ci bi ben kä bi bɛ gaŋ. Mana Kiir yiëë kuäär Junub. Kiir ɛ looter, ci kuäär dhɔaar mi cɔal kɛ Junub. Kɔ ci cap cikɛ dee jiök ci yɛn, ɛ yɛn nyieenyɛ mi wiaa wä nyieenyɛ dhɛr mi wa puɔ̱r ɛ ŋak bɛ ben kä bɛ gaŋ. Mi luɔt, mi yɛn ram mi cär wuni, mi cäri. Ɛn ɣöö Kiir ca gua̱a̱ny ca la̱th thi̱n Garaŋ Nyayiël, ca la̱th thi̱n. Mi wa thɔl Garaŋ Nyayiël, ca bi thɔl ɛ wun Nuɔ̱ɔ̱rä. Kiir gua̱a̱ny ca la̱th thi̱n Garaŋ Nyayiël, mi wa wä thɔl Garaŋ Nyayiël, wun Nuɔ̱ɔ̱rä ɛ bi thɔl. Ɛn Kiir inan. A pal ji̱n ɣöö jɛn jɛ li̱w tërɛ Nuɔ̱ɔ̱rä, jɛ li̱w, ɛ la ɣöö bɛ ŋa̱c ɛn ɣöö jɛn jɛ li̱w ɛ lia̱a̱dɛ. Jɛn ɛ jɛ yi li̱w kɛ lia̱a̱dɛ ma la ɣöö ba wee yɛ tɛm yi nään ɛ jɛ. Bɛ kɔn puɔl ni nan. Otherwise mi go̱o̱rɛ ɣöö bɛ tëk, ɛ bi tëkdɛ la ɣöö bɛ tëk la ɣöö ba depend ni Nuɔ̱ɔ̱ri. Wur in cɔal kɛ Riek Machar inan. Ɛ jɛ läth ɛ wi̱i̱ kɔam ɛn jɛ ni bi tëkdɛ bɛ gɔaa. Kɛ Riek Machar derɛ Nuɔ̱ɔ̱ri luäŋ kɛ liɛm kä bɛ ter kɛ tar kä ɣöö gaari kuan in a päläkä. Ɛ jɛn guän päläkä dhɔr in cɔal kɛ Junub ɛn wur inan. Mi is time dɔ̱ŋ mi wa dui̱r ji̱th ɛ wur jäŋä. Ɛ wi̱i̱ Riek Machar wä na wä jiök gaari, wuni lɛ a jɛl ɛ guäl. Wuni gaat maar bɛ dhɔr in cɔal kɛ Junub. Mi ken ja̱ŋ wur Nuɔ̱ɔ̱rä kɔc liŋ bɛ liŋ. Kuoth dan dhɔr in cɔal kɛ Junub ɛ Riek Machar inan. Gɔl Kiir ɛn täämɛ, mä Riek Machar nan mä ya läth wi̱i̱ kɔam kɛn, mä lar kɛn te daw daw kɛn, mä ya läth ni wi̱i̱ kɔam. Kä Riek Machar ɛ wur mä ca ka̱m Nuɔ̱ɔ̱ri Kuoth kä ɣöö derɛ Nuɔ̱ɔ̱ri kɔn bi̱i̱nɛ ni wuni ɣä kuani palɛ. Mä wee wä lɛl ɛ däw däw kɛn jɛn däw däw inan tecɛ. Ɛ bi wur mä dɔ̱ŋ bɛ wä wi̱i̱ kɔam inan. Kɛɛl a ɣöö And then ba lar ca Riek Machar ca woc. Ɛ bi wun Nuɔ̱ɔ̱rä bɛ position bɛ ku go̱r la jɛn. Kɛ position Nuɔ̱ɔ̱rä yiɛ duŋ Taban Dɛŋ. Position Nuɔ̱ɔ̱rä ɣöö go̱r kɛ Riek Machar mi ci dir mi yɔal kɛ December 15 yɛ lö. Kɛ na jiö ca Nuɔ̱ɔ̱ri den nä. Cɛ na jiök cɛ in jɛ ram i̱ ci rɔɔdɛ bar kɛɛl ɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Ci nɛy rɛy kɔn ɛ bar kɛ rɔ̱diɛn kɛ nuɔɔr gɛ lɔt cikɛ loc kɛ wur jäŋä. Mi luni opposition inan te yom a cär tɛ thi̱n. Ɣän jɛ lar yɛ mëëdan tɛ nɛy Europe bä raar kɛ thok kɛ wa̱i̱ni mä la wu mä dada. Cɛ jiö mëëdan mi cɔal kɛ suspend. Kɛn ɣöö ca raan ca woc kɛ göl. Kɛn inan nɛɛni jɛ la wu wur jäŋä kɛ ɣöö jɛn ɛ derɛ na Bulany Pul. Ɛn suspend inan yɛ lär kä wur mi cɔal kɛ Riek Machar. Cɛ jɛ ŋäc ɛn ɣöö gaat Nuäärä liɛp kɛ jɛ mini guutdɛ. Ɛn yɛn gaat tin tɔ gaat nɛn ti naath. December 15 cɛ thia̱k kɛ kɔn. Mä lä raan ɛ dueelɛ, läni yɛ dueelu. Mä ken kua̱r kɔn, mä kek kɛ ciöör kɛ ɣöö kua̱r kɔn la nɛy ti te ti ley mɛn ɛlɔ̱ŋ. Kä ti kɔn in dee na wiarɛ kɛ ɛ ŋot ken naan ɛ wä thi̱n. Dee raar rɔɔdɛ yumoc bä kä nɛy ti kɔn in la ɣöö te lät. Dee raar rɔɔdɛ yumoc kɛ diɛt mi yɔal kɛ holiday kɛn jɛn cäŋ mi yiɛn ɔ. But kua̱r kɔn kɛ nɛy te te ley ɔ bɔr ɛlɔ̱ŋ. Te la ɣöö ca duɔ̱ɔ̱r ca go̱r in ɣöö ba no̱o̱ŋ nhial early. Kä cäŋ ba län ɛ duɔ̱ɔ̱r. La go̱r ni jɛn ɣöö ma jɛ ku cop bä ba la̱t run ba na wi̱c jiö ci jɛn ba la̱t run. Kualɛ la̱t run ma ɛn ta̱kɛ nyin te la̱t jɔw te te program te la̱t thi̱n. Ɛn bä ba wiarä ram mi nani ni la wä ka̱n a alert ɛn tämɛ ni wä ji̱n, mi ka̱n ni alert kä la wä ci thi option. Ko tɛ te la gaŋ ikɛ kɛ wä cɛn December 15. Mi tɛ guam inɛ dial ma thi̱n bi wä thi̱n. Gaŋ ikɛ min ɛn diet ti jal kɛ a wä ri kuti kɔn ni la wä kɛ dɔŋ deri consume kɛ nyin wä te kɔŋ di ler ni kɛ. Ɛnɔ. But ca ŋäc cɛ kua̱r nuɔ̱ɔ̱rä ti kɔn in tɔ kua̱r nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛn ɣöö ca gaat nuɔ̱ɔ̱rä bɛ yakɛ moc kɛ ma jial kä ɣöö ɛn gat ɛmɛ derɛ a wuɔ̱r kɛ te ɣɛɛ da wuɔ̱r derɛ kɛ säp. Kɛ cäŋ ɛnan in bɛ pak kɛ jɛ wi̱i̱ lätdä. Kä ŋurɛ bi ciɛkdɛ bɛ ben la pul ciɛk. Ɛn ji̱n kua wiar ji̱n ɣöö rial rɔɔdu kän ɣöö ni duelu bi ɛ la̱th thi̱n. Bi ciɛ mɔri bikɛ tim thi̱n. Ɛ jɛn in bɛ raar ni yɛn ɔ. Kä jɛn in la wu ni nan December 15 bɛ te diaal bɛ ŋa̱r ŋa̱r kä Junub. December 15 te ŋuan ɛlɔ̱ŋ, te ŋuan ɛlɔ̱ŋ bɛ kä ŋa̱r ŋa̱r dhɔn cɔal kɛ Junub. Mi ya tit ɛ wur jäŋä. Mi yi wur jäŋä jɛ tit. A jɛ la̱r yɛn ɛn gɔaa bɛ te ŋuan bɛ kä ya̱r dhɔr in cɔal kɛ Junub. Ɛn a la kuɔk kɛ ji̱n ɛ ley. Wa tɛk ɛ ley mɔ la ɣöö ɛn then ɛ la ɣöö ɛn then ya cuɛ kulɛ yä. Ɛn a jiö yi cuɛ gan yi ŋa̱r ŋa̱r. Cuɛ kɛ ti yɛ lɔf nɛ jɛn ɛn then ya kulɛ yä cɛ na jiö cuɛ gan yi ŋa̱r ŋa̱r. Cɛ jiön kɛ yi yä cɛ wee yi ŋa̱rä kɛ ŋa̱r ŋa̱r kä yi kɛ yä cɛ bilɛ lan ni jɛ. Nɛ kɔn ni ya nä wur jäŋ kɛ December 15 wur jäŋä. Ca bi lar kɛn diaal kɛn kɛ a kär bilidin bilidin. Ŋuan ni nɛy kɔn in thil wum lɔaac kɛ. Kä ca ŋäc yɛn December 15 ɛmɛ bɛ na naŋ gua̱th in te gööl. Mëë tuaar kɛ jɛ wur mi cɔal kɛ Kiir ɛn Kiir ɛn cɛ jɛ ŋäc ɛn ɣöö bɛ na naŋ gua̱th in te gööl. Cɛ jɛ ŋäc ɛn ɣöö tɛk kɛ generation change mi generation change mi rɔɔdɛ change kä Nuɔ̱ɔ̱ri. Nuɔ̱ɔ̱ri community tɛk kɛ generation change mi te thi̱n ɛn tämɛ. Mi ca 80 dier mi yɔal kɛ 84 wä 85 mi ca päl kɛn. Ɛ ka̱pɛ kuɔth thi̱n kɛ kuɔth thi̱n ɛ dan la kuɔk ɛ ja̱a̱ŋ thi̱n ɛ cä ɛ 1991. Ca ŋäc yɛn ɣöö tɛk mi cɔal kɛ generation change. Kä generation change December 15. Kä generation change cɛ rɔɔdɛ nyɔɔ bath. Kä history on earth. Mark it, kä carry it with you. Kä generation change bä. Jäl kɛ kɛɛl kɛ change mi mɔ change mi cɔal kɛ Riek Machar. Kä generation change jäl kɛ kɛɛl kɛ Riek Machar. Lar kɛ jɛn ɣöö Riek Machar mɛ mi wi̱c ɔ abuse jɛ ram mi dee change dee yɛ nöŋ. Mi wi̱c ɔ abuse bɛ change kalas. Bɛ yu thil mi cɔal kɛ change. Bi tini ɣöö bi na rɔ̱diɛn luc in dhɔr in cɔal kɛ Junub. Kɔn generation change inan in jäl kɛɛl kɛ wur mi cɔal kɛ Riek Machar. Riek Machar ɛ ɣöö ram mi kukɛ bɛk. Ɛ ram mi la luäŋ bi wala yäŋ la bi gat mi tɔt nhiamdɛ bä bɛ i̱ jiö please. Mi nani la̱r kɛ ja̱a̱ŋ nɛɛni jɛ ɛn kɔɔt ca nyɔɔn naŋ ni kä Monday kɛn. Kɔn mä la ɣöö tämɛ yɛ kɔn naŋ ni, cɛ kɔn naŋ ni gua̱a̱m teti, yɛ kɔn naŋ ni gua̱a̱m bär. Kä mi naŋ ni kɔn ni gua̱a̱m bär ɣöö kɔn lap ni ji̱ päl piny. Kä pälan kɛ rɔ piny inan wuni bɛ kɔn jakä ɣöö bɛ kɔn naŋ kä destination inan in go̱rnɛ. And I don't think that inu lar ba bɛ lar naath ɛ cɛ nuɔri nyieny kɛ kärɔ̱diɛn canɛ ruac thi̱n kä day one. Ni kä day one canɛ bɛ lar inu kɔn nuɔri ŋun da̱a̱n dan kärɔ̱dan ɔ. But ram mi ci thuŋ nuɔri ciɛ liŋ ɛn tɛm bɛ bɛ nyɔk lat, bi ram mi ci liŋ mëë dan bɛ wee liŋ jɛ. So ɛn kɔn December 15, ma jɛn bi mɔ ɛ nuth kä diɛr mi yal kɛ pay. Ɛnɔ kä weyɛ dan inak ni gaat kɔn, kä weyɛ dan inak ni community dan, kä weyɛ dan inak ni door to door, kä weyɛ dan ilaw mëë cikɛ thuɔ̱ɔ̱m in dɛy mäcnikiɛn ja̱a̱ŋ. Yaŋ ji̱ diɛr mi yal kɛ kɔr thor biɛl kɛ diɛr mi yal kɛ dep ba ji̱ yɔ̱c kɛ jɛ until ɔ yi li̱w. December 15 cɛ rɔɔdɛ cop. Wurin min ala ɣöö guic ala ɣöö dee jɛ coth, ɛ jɛn wurin kualɛ humiliate. Kɔn coth rɛ bä cɛ rɔɔdɛ coth kä jɛ coth rɔɔdɛ kɛ ɣöö dee na päl rɔɔdiɛn kä. Cɛ rɔ coth ɛn ɣöö ca dee remember. Kɔmɛ ŋäci ŋa̱c ɛn ɛ wur mi cɔal kɛ Riek Machar nɔ. Cɛ rɔɔdɛ coth kɛ ɣöö jɛn ɛ ca dee remember. But dee rɔɔdɛ coth kɛ ɣöö dee na live ɛn ɣöö let us forgive each an individual. Mi tekɛ wur mi jiön a wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dhɔr mi cɔal kɛ Junub history, ɛ wur mi cɔal kɛ Riek Machar. Ɛn ɛ ba bɛ a lä ni kɔn, gat mɔmɔ gat nuɔrä, nyam mɔmɔ nya nuɔrä, dɔaŋ nuɔrä, guändi nuɔrä, December 15, cäŋ bi ɛ pal lɛ duëëlu. Nɛ, mi wi̱i̱ wä ja̱a̱ bɛ wee wä. Kä ci la ram mi la wee la ten cɛ nu tɛthin. Ŋäcni jɛ nu tɛn i̱ ba kɛɛr wä bä rɛ kɛn. Ba kɛɛr wä bä rɛ ni kɛn jɛn i̱ cɛ mɛ canɛ bɛ gui̱cɛ. Ba kɛɛr wä bä rɛ ni gat mi dap kɛ December 15. I̱ bɛr yiër mi dap kɛ ji̱ kɛ December 15. Make sure that in December 15. Cɛ ji̱ puɔ̱ny a ɣɔt ɛn ɣöö ba ci muɔri ba kä remember kɛ jɛ. Gɔ̱r yɛ piny ala document mä la ɣöö bi ŋa̱c ɛn ɣöö mɔ very important document. Mä gat mä dap kɛ kɛ December 15 ca lar jɛ man kɛnɛ gua̱n dap kɛ ji̱ kɛ cäŋ kä 15. Kä pay 12. Bɛ kɛ lik wi̱i̱du ɛn ɣöö, okay. Kä ma kuɛ remind nä kɛ ɣöö jɛn ɛn cäŋ ɛmɛ, jɛn cäŋ ɛ nak kɛn ciɛ maari kä cu bɛ raar kɛ jɛ mɛ. So ɛn, let us aware ourselves. Ŋi̱i̱n rɔ ran kɛ jɛ ɛn ɛmɛ. Ɛ jɛn last mission ɛ kɔn, thil kɔn mission mɛ dɔ̱ŋ. Näk ɛ banɛ wä näk rɔ dan kɛ ja̱a̱ŋ ti kɔn kuɔ kɔn ni mi muɔ jɛn ɛn tämɛ. Ɛ case mɛ dɔ̱ŋ ni nan. Ɛn let us aware ourselves. Kä nyɛn gua̱a̱th mi jiɛn ɔ. Ɛn ɛ jɛn gua̱a̱th nan ba kɔn bä remind kɛ jɛ. Ɛn ɣöö rial lic nyin ku kä diit ku ti kɔn deri kiir cieŋ kiir di kɛn ɛ duel lu la ji̱n kä ruaadu bi speaker bi ɛ rial kä bi diit ku bi kä kiir. And then bi nɛ kɔn bi kä muun kɛ dhaman nan go̱o̱ri ni jɛ ni bi kä muun kɛ jɛ. A minute, a 2 minute, a 3 minute, bi kä muun kɛ day. It's up to ji̱n ɛ ŋääthi ci mɔɔri. Ɛ jɛn gua̱a̱th nan ba kɔn ba yɛ bä remind kɛ jɛ ni yɛn ɔ. Kä bi Kuoth wec bɛ tekɛl yɛ gua̱thni kun diaal. Jɛn ɛn kinyɛ jɔ̱ny, as long as kä nɛy ti kɔn la ŋa̱c ɛ kɛ kɔn ji̱ media la kun a cäŋ mi jɛn ɣöö ciɛ mɔɔri bä ŋa̱c ɛ ji̱ kɛn you have to, cɛ, you can even bi ram mä kɛ dɔ̱ŋ ci ji̱ ŋäc nä wen bä mä ci rɔɔdɛ lɛ bä ma̱r kä lany kä ciɛ mɔɔri bä, bikɛ remind. Nɔmɔ ɛ reminder ma la always la go̱r kɛ jɛ ni raan bi kɔc la ni ciötdu. Bi rɔɔdu kɔc introduce kɛ nhiam. And then bi nɛ kɔŋ ba kulɛ ŋa̱c ni wä nɔ ruac yɔ pɛlɔn. Kä ba ŋa̱c bä ni ni yi lar ɛŋu. A jɛn in la jiö jiɛ ɣän Kinyɛ Ja̱ny kä Ramadan Health News and Analysis. Kä la bä Kinyɛ Ja̱ny kä my own profile. Kɛ ca bi ruac muth mɛ la wee ca ciötdä ca bi ŋa̱c ɛ naath ci raan bi wä thiec ni jɛn. Under diɛr mi jual kɛ my ciöw. Ɛ jɛn ɛ ŋa̱n ɛmɔ ruac ɔ. So that's why ɛ jɛn in la kuay no̱o̱ni ciötdä kɛ nhiam ɛn ɣöö ɛ jɛn ɛn Kinyɛ Ja̱ny. As long as ŋuan ni nɛy ti kɔn in ŋa̱c kɛ ɣä kɛn. Kä ram mi kui̱ yɛ bä bɛŋä yuc bɛ yuc wee mi ŋäc ɛ. Ɛn bia ku te mal, bi Kuoth wec bɛ te kɛɛl yɛ gua̱thnikun diaal. But never forget December 15. Wur jäŋä cɛ tuaar yɛ ku tɔ̱ŋ. Tuaar yɛ ka̱n tɔ̱ŋ ni wal. Ca tɔ̱ŋ wur jäŋä. Cɛ ku tɔ̱ŋ gɔaa, cɛ na kuk kɛ la wä kuɛ na remember 1991. Cɛ ɛn tuaar yɛ ku pay tɔ̱ŋ. Ɛn tuaar yɛ la go̱o̱rɛ cɛ ku tɔ̱ŋ, la wä ɛn tɛmɛ kuan a lɛ jiö cɛ na yirɔ jɔɔdɛ, tuaar wuni ya ku pay tɔ̱ŋ. Kä ɛn tuaar ya tɔ̱ŋ. Walay bɛ jɛn. Bɛ yɛ lɔŋ. Bɛ yɛ. Kä wuri ŋäcɛ, kä wuri ŋäcɛ bä ni wä jɛn, bɛ nyuth naath kɛ ciötdɛ, ɛn tuaar ya ku tɔ̱ŋ. Wuri ŋäcɛ, min ku jɛ ŋäcɛ ni wä jɛn bɛ nyuth naath kɛ ciötdɛ. Wuni min an gaat kɔn i̱ kɔn i̱ näkɛ. Ɛ wuri jäŋä. Kä da wu, and then cɛ jɛ compare yɛr amɛ yɛ näk ni human. Cɛ näk yɛ näk kɛn wur mi cɔal kɛ tɔr kɛn. Ca ŋäc yɛn ɣöö kɛn gaat nuɔrä. Ba kɛ ta̱th ni tiec kɛn. Ba kɛ ta̱th ni duel gɔ̱r i̱ kɛn mɛ ba cɔl i̱ duel gɔ̱r iŋu. Ca ŋäc yɛ kɛn ɣöö nɛ i̱ ti pay ben di bek kɛ historical mɛ ba care over. Kɛ historian. Kɛn i̱ dee la wu bek la wu ba care over. Especially ram mi dee kɔn yi bɛ raar. Mi yiɛ jiɛ history mi la wa thi̱i̱ni ji̱ kä citizenship ɛ wur kawac. La wɛ thi̱i̱ni ji̱ kɛ nyin kiɛn ni kɔn ya diɛn la̱t. Nɛɛni jɛ la lo̱k kɛ jɛ nuɔ̱ri lɔ̱ŋ ëë palɛ. Thilɛ genetic mɛ yi bɛ raar thilɛ mɛ pälɛ. Ɛ palɛ jɛ jɛn cɛ thuɔ̱k thilɛ mɛ bi ku thuɔ̱k rɔɔn mɛ. Ba ŋa̱c ɛn wä history wɛ wä. Ba bɛ liŋ ram mi bi ben. Ni yandan jiɛ la wä kɛ kuay lɔaac, kɛ gɔɔy lɔaac, la dɔny ni nyin kɔn piny, thilɛ mɛ dɔny kɛ piny kɛ December 15. December 15, cɛ nyin kɔn diaal yɛ kɛ ŋuɔ, cakɛ bi nyɔk dɔny piny. Take it from me, December 15 nyin kɔn yɛ ŋuɔ, cakɛ nyɔk dɔny piny, wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, cik car jɛn nyɔk dɔny piny. Ba care over kä ba te kɔŋ mëë nɛ bok inan bok kɛn na ba kä care over. Kä ba kä wä question ɛ gaat ti kɔn ŋa̱c kɛ mi la̱t kɛ kɛn. Kä mi yi wur jäŋ mɛ rɔɔdɛ loc jɛ la bɛ la bek raar kɛ anti-Nup. Mi cɛ rɔɔdɛ loc la wä cɛ bä la jɛn. Ma na dhɛ ni nan thɔr in cɔal kɛ jɛ Nup wuni guey na pal na dan piny thin. Pal na dan piny. Mi cɛr wun wär mi yar teni rɛy rɛ pal ni rɔ ran piny. Ran pal rɔ rɛ piny. Kä ran ku support ni community. Inan ni la wä go̱r kɛ ni wä ba dɔny piny. Community dan ca dɔny piny. A jɛn in mä la wä mä gui ran ni dee dɔny piny ba ku rɛ wee wa. Gari ni mɔ canɛ dee lar. But community mi yi bɛ raar mi jiön a walɛ ba community nuɔrɛ ba dɔny piny. Cɛ rɔɔdɛ muc kɛ riɛk. Mä mɔ riɛk mä kamil, mä ti nus, thilɛ nus mä te rɛydɛ. Thilɛ mä yɛ ba̱ny piny, mä cɛ ba̱ny piny rɛydɛ, mä cɛ ya wee cɛ riɛkdɛ kɛ nuɔri. Cɛ rɔɔdɛ moc kɛ riɛk mä la wee, mä pul, mä mɔ kamil. Ŋa̱ckɛ yɛ gaatkɛ, a gaat nuɔ̱ɔ̱ri kɔn in ca dap la gaat nuɔ̱ɔ̱ri a puc. Ti ya dap la na riɛm nuɔ̱ɔ̱ri mɔ la ɣöö thil ɣöö ci jɛn a bɛl a dhiɔn ni ji̱. La rial a na nyin kɛ piny ci kɔn in la ɣöö run. Bi ɣä ŋa̱c in ɣöö ji̱ mi jiɛ yɛ lɛ rɛyɛ. Ko ka nuɔ̱ɔ̱ri mi ŋäc ŋɔa cɛ bi jiön ni ji̱ yɛ run bi nɔ. Ca bi la̱t ɛ gat nuɔ̱ɔ̱rɛ mi ŋäc ŋɔa. Duno biɛ ŋa̱c ni kä interview dɛ mɔ mi wä ji̱ interview. Biɛ ŋa̱c ni kä dɔ̱ŋ mi nikɛ ti kɔn in kuɛ pɔr bay kä office dɛ. Ɛn ɣöö tɛ te bɛ la̱th thi̱n te bɛ eliminate kɛ kɛ. Te la wä ni job ciɛ bi jɛ. Job bɛ la job mi la wa ba jiɛ ran ciɛ dee mɛ jek. Dhɔr in cɔal kɛ Junub. Raan liŋ jɛn ɛn gɔaa ni wä gaat nuɔ̱ɔ̱ri they smart. kit dhɔr community mi yɔal kɛ community Nuɔrä. Ni jɛn dee jakä bɛ destroy ni kɛ jɔp ni kɛ jɔp mi ti kɔn go̱r kɛ Junub. Kɔn at least mi ken raan mi ken cup kä office la wee bɛ kɛ nyin kɛ bɛ kɛ set up kä interview. Mi nan ɛ wec mi ca cɔl ɛ independent. Ɛ wec mi la wee ci cop. Kä office ni tɛkɛ te ba set up thin. Kä state ni bä tɛkɛ te ba set up thin. Kä county ni tɛkɛ te ba set up thin. So ɛn gan wä mi nan yi tek wuni these people they play kɛn kua play in a wrong game. Wrong game in dee kɛ luɔ̱k ɛ wuri nan yɔal kɛ Riek Machar. Ɛn wuri nan ɛ wuri ni la wä cieŋ ji̱ jiɔni ji̱ wurɛ gat dämar, let it go. Ɛ jɛn wuri nan in mä kɛn mä ca bi muc kɛ ma jial kɛn dhɔr in cal kɛ Junub. Junub nan bɛ wänä jiäk, bɛ jiäk ɛ la wä ram mi ci jɛ liŋ nɛ gɔaa wur jäŋä. Mi ci jɛ liŋ nɛ gɔaa Junub nan ni Riek Machar nan mi ca muc kɛ ma jial. Kɔ Riek Machar nan riet dɛ kɛl. Derɛ rɔɔdɛ can kä cɛ lun ni ɣöö can. Derɛ rɔɔdɛ can nhiam nath la ɣöö bɛ naath bɛ kɛ lip nhiam nath, but cɛ lun ni ɣöö can. Ɛ serve the lie, ɛ wur mi la ɣöö la serve ni tik. Wur nan mi yɛ jiɛ Junub cɛ thilɛ liŋ kɛ criminal ti kɔn in kual lɔ yɛ Kiir bɛ kɛ nööŋ kä bɛ kɛ nyɔk woc, bɛ kɛ nööŋ kä bɛ kɛ nyɔk woc. Ɛn jɛn gua̱a̱th mi jiɛn ɔ, thank you, thank you Lok, thank you Nyalok kɛ tham, thank you kɛ yɛn nɛy ti kɔn in la ɣöö ɛn raan tuany min tuanyɛ. Dee jiɔn kɔn, shukran, shukran. Bi Kuoth wec bɛ te kɛɛl kɔn December 15, ci duɔth ni ni̱n da̱ŋ rɛw kɛ diɔ̱k. Banɛ tuɔ. Ɛnɔ, kä ɣöö banɛ tuɔ. Ca jiöni ji̱ mä ka̱n kɔn ri manyɛ kua̱r kɔn ɛn ɣöö tɛ gua̱a̱m mä banɛ mat thi̱n kɔn diaal. Ɛn ɛ läni ɛ duëëlu. Moc rɔɔdu kɛ dhaman du mi nani bi läni jɛ duëëlu. Cäŋ yi ben ji̱n wi̱i̱ läärä bä. Teni kɛ luaŋ kä ɣöö cäŋ bi guɔ̱l wi̱cdu piny. Bɛ lun ni ɣöö tim ci mɔri. Thank you, thank you Lok. Ni bia ku te mal, yɛn ci mari. Ɛnɔ, bi Kuoth wec bɛ te kɛɛl kɔn diaal gua̱thnikun diaal, jɛn ɛn Kinyɛ Jany in la ŋäc yɛn ɛ.